Dziko la America likupitirira ndi chiganizo chake chofuna kumenyana ndi dziko la Iran. Nkhani ina imene tikhale tikukambirana posachedwa pano ndi yokhudzana ndi mwana wa mtsogoleri wakale makamaka wa dziko limene la Zimbabwe amene ndi Robert Mugabe. Mwana wake wamangidwa mu dziko la South Africa chifukwa choganizidwa kuti amafuna kupha munthu. Yeyu anaombera munthu amene akuganizidwa kuti ndi gadi wa pa nyumba imene yeyu amakhala. Tikunena pano munthu ameneyo ali kuchipatala ndipo ali mwa kayakaya. Chomwe ndingakupempheni choita pangati subscribe, like, comment komanso kupanga share chifukwa pamodzi pano tibwera ndi nkhani zosiyana. Tiyambire ndi nkhani yonena kuti Donald Trump akupitirira ndi chiganizo chake chofuna kumenyana ndi dziko la Iran. Kodi zimenezi zikuoneka motani? Donald Trump ndithu akupitiriza kutumiza zida za nkhondo zoopsa kufupi ndi dziko la Iran. Tikudziwa bwino za chistima chapamadzi chimene chimadziwika ndi dzina kuti Abraham Lincoln, chimene ndithu chimakhala ngati airport ndipo chimanyamula ma flight jets ambiri pamenepa komanso kunyamula asilikali ochuluka, chimene ndithu chikuyandama kumadzi akumeneko ku Iran kuti ndithu aone kodi zinthu zake zikhale motani. Koma kodi dziko la Iran likupanga react motani pa zimenezi? Dziko la Iran lakuonetsa kuti silikutekeseka, iloli ndithu silikubwerera mbuyo ndipo laimanga kunenetsa kuti America ngati ingayesere kuponya chipolopolo mu dziko la Iran, iwo saganiza kawiri katatu ndipo iwowa abwenzera in a blink of an eye. Ndipo aliyense amene adakhudzidwa ndi nkhondo imene chimene chitamuonekerecho ndi chomwecho kumene kuti ndithu ndikuyankhula kwa makamaka mtsogoleri wa dziko limene la Iran amene amadziwika ndi dzina kuti Ayatollah Supreme Leader. Yeyu sakugwedezeka, sakutekeseka, akunena kuti America lakhala lili dziko la mtopola kwa nthawi yayitali, limaopseza anthu cholinga kuti anthu azinjenjemera. This time around Iran siku njenjemera ndipo ili cheru ikudikirira kunena kuti ngati America ingayambitse nkhondo imeneyi nawonso akhale ali mtika ali mkati mwenemwene kuti ayambe ndithu kuphulitsana ndi makamaka dziko limeneli la America. Tikunena pano mwina pakutha masabata atatu dziko la America chiyambireni kuopseza kuti athira nkhondo Iran. Up to now Trump dzanali wauza Iran kunena kuti ali ndi masiku 10 kuti apereke order kwa asilikali ake kuti ayambe kuphulitsa dziko la Iran. Ngakhale zili chonchi asilikali komanso zida zochokera ku Russia ndi ku China zafika kale ku Iran kuti ikangoti yaphulika ayambe ndithu kuionetsa makamaka kumene ku America. Komanso asilikali a Russia, China komanso Iran akupanga ndithu zionetsero zawo za nkhondo pamadzi pa nyanja imene ndithu ili kumeneku kufupi ndi dziko la Iran. Zinthu zake zikuyenda mopendama. Tikhale ndithu tikupatsirani update osiyanasiyana kuchokera pompano pa Nyasaland TV kuti ndithu inu ndife pano tonse tiziyendera limodzi. Sitimafuna kuti muzitsalira. Tapanga subscribe, like, comment komanso kupanga share kuti anthu ena amene ndithu sakutha kupeza uthenga umene timagawana pamodzi pano athe ndithu kupeza mu nthawi yabwino. Ndine munthu amene uja wa Bizo in the building ndipo ndimabwera ndi nkhani zosiyana. Nkhani yathu yachiwiri imene tifuna ndithu tigawane mpulogalamu imeneyi ndionera kuti president makamaka mwana wa president, former president wa dziko la Zimbabwe ndithu amene ndi Robert Mugabe, mwana wawo wamangidwa mu dziko la South Africa poganizidwa kuti anaombera munthu amene amagwira ntchito ku nyumba imene mwana ameneyu amakhala. Nkhani imene ndithu ndimenenso yavuta kwambiri makamaka ma radio komanso ma TV stations akuno ku Africa kuphatikizapo ku South Africa kunena kuti yeyu plus mzake wina amene anayena limodzi pamene zimachitika onsewa anjatidwa ndipo atengedwa mchitokosi cha polisi kuti akafunsidwe bwino lomwe makamaka kuti kodi zinthu zake zikukhala motani. So tikhale ndithu tikubweretsaninso ndi ma details ambiri kuona kuti kodi nkhani imeneyi ikuyenda motani komano nkhani zake ndi zimenezozo. Komanso mungukumbutsana tibwere mbuyo pang'ono kumeneku ku dziko la America kunena kuti dzulo court la America la uza Trump
tinene kuti lagamula kunena kuti zimene Trump anachita pokweza misonkho wakatundu olowa mdziko la America ndi maperesenti ochuluka kwambiri ndi kuphwanya malamulo amabusiness komanso zochitika za mdziko limeneli la United States of America. Mwachidule tinene kuti Trump waluza mlandu chifukwa khoti lanena kuti zimene Trump amachita mukudziwa bwino ine kuti Trump atangolowa anapanga zinthu zambiri kwambiri. Anayamba kuthamangitsa anthu amene sinzika za ku America koma kuzithamangitsa mwachipongwe. Komanso anayamba ndithu kumakweza misonkho ya katundu amene amatuluka mu America komanso kulowa kuchokera m'mayiko osiyana. Kukwera kwa misonkho kumeneku zimangotengera kuti kodi dziko limenelo limamvana bwanji ndi dziko la United States of America. So tili pano kuti ndithu tizikupatsirani nkhani zosiyana pompano pa Mnyasaland TV pomwe ndithu makhala ndine mulutsalebe uja waibizo in the building kuti inu ndife pano tonse ndithu tiziyendera limodzi. Tikhale tikubwera posachedwa kuti tikupatsireni ziwiri zitatu zimene zikuchitika m'makwalalamu. Until that time ndingoti mwakuma nonse, don't forget to subscribe, like, comment. It is what it is. You know the story, you know the vibe. Behind me, he is in handcuffs. The allegation, I must tell you, Mfundo, I do not have much details at this stage, but the allegation is that someone has been shot and has been taken to hospital for treatment. And now, as a result, a couple of moments ago, police had been negotiating with Balamain Mugabe to come out of these premises where I believe he stays, and he seems to be handcuffed with the two individuals at this stage. The discussions they are having at this particular time. Just take a look there. I'm going to ask my colleague Bulelani Scott just to point towards that direction. And two people are now in handcuffs at this stage. But one I can confirm to be that of Balamain Mugabe, who is the son of the former late president of Zimbabwe,